Ting Bosti LP School long SYF Room Ching Sai Amai Kanni. Dolamara Cultural Complex along BJP Mass Joining Amai Kepadu. Lang Chiting Aradatum, Rong Gacheling Adolong Kachikim. Kardom, Nili Berda Tanbang Pi, Samirupali Timungpi, Non Berdang Tonpen Arjupodikta. Lakha Inkoirahini, Surupothar Constituency Angkang, Surupothar Youth Forum Aru Ahinpen, Ting Bosti LP School along, Krung Chingsai Amai Padopon Pusi, Niditum Apherang Kipen Berda Nangpali. Nipain Korahini, Kriya Chiklo, Lakhain Korahini, Sarubathar Constituency Angkang, Ting Bosti LP School along, Ting Bosti Angkang Sarubathar Youth Forum Aratumpen, Krungchi Saimai, Padapon, Nilton Marapen, Kachipa Hempupanamai along, SYFCC pen, Ake Hai, Sivorong Pipen, Chenglok, Kachipla Gavipin Ke, Ongdunari Sue Jangatum, Chetongdun. Sarubathar Youth Forum, Ansose Jakong, Kachipathe Thujiapan, Arpukimi, Sitame, Kachipek Padopuntu, Swansea, Office Secretary, Gilbert Indoor, Financial Secretary, Utom Biki, AGS, Ilamoni Singma. Ake Hai Sivorong Pipen, Ting Bosti Aradapan, Jume Sensen Alamjai, Tekangsi, Ovi Kimi Arisoe Jangpan, Ning Parung Tekang. Hanjang Langsopen, Jameson Teronpen, Trison Nekthi, Carbideni News. Reni Pai Inkoira Ketom, Duarbaguri Constituency Kaparlu, Dolamara Cultural Complex along, Anikang Sam Por Pai Ketompen, Duarbaguri Mondol Committee Pen, Akehai, Ronsing Lekhiatum, Patirpi Ponsi, BJP Mass Joining Amai Padopon. Labangsa Mailong, Akehai Ronsing Lekthi, Kachepahem Pupon, Amailong, Akehai Peterson Rong Perpen, Danglong, Bang Thong Kebrahini, Kaprek Asong Along Pen, BJP along, Chepa Ogdun. Mayalong, Aluhi Sarpo Amanpen, Lakha Kretroxi, Bukajan MLA, Dr. Numal Nomin, BJP East Karbianglong District a member, Sar Hun Pangchu, UDC member, Sar John Kathar Lapen, Mondolong, Klembang Piatu, Chetongdun. Dolamarapen, Mensing Rongpi, Karbi Daily News. Lakhain Koirahini, Surupothar Constituency Angkang, Langchiting Aradatum, Thurpakpen, Rong Kachiling Adolong, Kikim Pusi, Nilitum Asahemalong, Birta Nangpali. Prenifying Koiraketom, Sarupothar Constituency Angkang, Langchiting Porong Angbong, Rong Parahare Kachiling Japan Fishery Department Atumpen, Ninkaning Koyafrang, Dolong isi Kimpilo. Bonta, Pining Peningkan Kep Aprang, Langkitekivang Pen Ajok, Labangso Atolong, Langpon Pidetlo. Lasopi, Sorkar Atum Lapen, Fishery Department Atum Bangpen, Potot, Labangso Kainodak Adelong, Kasema Tojiapan Nanglanglo, Bonta, Non Puta, Sorkar Lapen Fishery Department Atum, Labangso Adolong, Nanglang Chotsi, Sai Deng de Dead. Purwotonang, Tech Bank Clan, the last two, Prang of Fontamin Media, Press alone to Council of Sorpan Tunigridu, Labangso, Peklang don't law, Chipido Lostame, Non Puta, Tangta, Nitopan, Nanklem Pipi, Lasino Pong. Apong election husutame la vote aport bulate vote ka chohang phana bangke nitum dolong nang piji ba ali nang piji barat tung akenang aling jitu ake hang hosur bangke nang pipo puson si chagi sutame election parpik lo bulate council sor mate council ke ja ke thege ding tu hangta dak rong sor phana hisab en pon pe la sinon phong puriborton sarkar pura posi batahini phong non tanitum la media long pidun alo la non pen Lasi non phong si nilitum fan la bangso dolong nitum rong sor ka chela je fan ajo phirdo ke dam ke bang kisik sak thepik lasi hutpen ki kisu ko un estame nitum la sotwar cheleng na ko gari cycle anda jenten lasi non apong si nitum fan lang pon pe pulote nilitum ta laso puriborton sarkar bangke non dhua MLA kili ro bangke nitum ta MLA ta me puriborton nang ko Lason si, Rong Arat Penangan Akatora Cecak Nang Lapen, Methang si, Dolong Kacasalam Asai, Klempon Bomlo. Bonta, Ketir Klong Adolong Kabidat Ajok, Non Puta Langchiting Arat Sungnang Bomlang. Non Kevang Ji MLA Kilik Aprang Jongsi, Labangso Kisung Pen Pijok Lotangte, Jakong Doan Sitame, Cerabdon Jiputa, Langchiting Arat Pen Pacini. Lasi,
Prabjin pen labang so adlong Kasemar Pijia Phan Rongara atung local MSC Jogor Singh Ingti Karbeng Autonomous Council lapen MLA Dr. Numal Momen Atuma Phan Langchiting Kido Arat atung pen Chuning Pon Hanjang so pen James Antron lapen Trison Lekte Karbetile News Lakha cricket home Mahamaya constituency kaparlu Mola langsu kachileng PWD atower keheno par pik ajok sar herong pi arong arat kedam kebang kisung nang pusi nilitum asai hemalo birta nang pali labang so atower non happen ne kaheno kalilo kedam tang MSC election aprang penta tower kebak etheglongsi non kedobom em nomsing teron sitami laso atowar nang selang pipopusi election aprang lamchak chepitekang sitami non puarnita tower kaselamji alamchak chepa pleng thekhe derajok sarthi rongpiarong narat kedam kewang kisungpen jogon ena mesi election hotame alang lidang ni turong sarthi rongpirong campaign wanglo lasilabang support hot alang li meeting long gani ke lalsang so atowar aphan ke niliyong si ke hailo plotang te nili si lasa towar ke nili paphang por daksi pusialang ni kang do themani tumni ngarong lo labang so la sinon alang li labang so election lom tamal ke pahai dalo non bang ke no anda ni pini ani anda so towar bang ke sebenai phan bang bela bang we la si la so phak nang le pini ke chuning ri dun thukang tung dum lang le phan holo ni li ke chuning ri kang tung le hello non amat alang li labang so lam ni tum phan ingin so la pen kang hon pen non amat la pusen leveran bak le nang thok pi son te ni tum hin pen alang li phan churu pari busini ni hin pen chuning ri dun lo vote ke hanghut lam thekjon haidera phir chebor chokke chok chipusi ki ongdun aratum nje lasi prabjin pen non MLA election aprang laso atowar nangke selam pijia phan sarthi rongpia ratum karbiang no autonomous council kecharia songjapua phan joningri tekelang junpen moniram be karbidini news Piniarni kang sama berta bangke lapansi kang tonton iklo lang igbom tame Karbi Daily News domit hakmi kurang tu